تشوف، رح تشوف أربعة. On t'a demandé pourquoi tu veux Atillo. Tu as répondu pour devenir un bon scout. Ce moment est là. Tu as grandi, tu as mûri. Et maintenant, tu es capable d'être scout. Akila et toute sa mère te regrettent, mais sont fiers de toi, de te voir monter chez les éclaireurs. Au revoir et merci de l'aide que tu nous as apportée. Maintenant, en ton honneur, la meute va pousser son cri de joie et de discipline. Loup de notre Miaou! Prends soin de mes loups. Capitaine, nous serons à la hauteur de votre confiance et nous ferons de notre mieux pour que ce loup devienne un bon. Frère scout, bienvenue à la troupe. C'est gentil. بفوتوا بيجي شرحوا لي هيك راح قلت له. انت ما الك. شو داخر سحب الفريسة ماتيو الحاج. شباب انتم كنتوا بدون شك عناصر كثير فعالة بال troop. انا بتشكركم على كل ال effort اللي عملتوها هيدي السنة، لكم طريق طويلة، بتمنى تكونوا ملتزمين مثل ما كنتوا ملتزمين. هلا صرتوا جاهزين تطلعوا على مرحلة. اهلا وسهلا. Repos. Routier! Servir! Repos. Saint-Antoine! À jamais! Seigneur Jésus. À donner sans compter, à combattre sans soucier des blessures, à travailler sans chercher le repos, à dépenser sans attendre de récompense. Car c'est de savoir que nous faisons un ainsi soit-il. Pour l'accueil, également pour la parents, كل الأمين تبع سان أنطوان تبع passation maîtrise مع الشفراجي. رح خبركم عن موقف ال quartier، كمان بدي اخبركم عن ال thème اللي اختارته جمعية Scouts du Liban لهالسنة. Scouts du Liban اختاروا thème يلي هو la force de l'esprit أو قوة الروح، ونحن ك groupe Saint Antoine بعبدات مدعوين نعيش هذا ال thème على trois niveaux. أول niveau personnel هو كل شخص عم يشتغل على ال progression تبعه بال meute وبال clan، يكون عم بيستوحي من هذا ال esprit ليقدر يوصل لل but يلي حاطه. ثاني niveau هو ال niveau social، كمان نحن عايشين بقلب équipe، كمان نكون عم نتشارك بهذا ال esprit. و troisième niveau هو niveau spirituel، انه نسمح لهذا ال esprit يكون عم يتدخل بحياتنا ليدلنا على ال route اللي مشوا عليها من قبل. فانا بدي اقول لكم bonne route لهيدي السنة. قبل ما انتقل على ال nomination تبع الشكل الجديد رح اعرفكم على équipe district اللي حيكون ل ML5 هيدي السنة. اذا اسمي روني، حيكون commissaire district ML5. رح يكون معي commissaire كار ك assistant commissaire district. من branche octobre اليوم معنا قوى ودانييلا. branche nouvelle معنا جابرييلا، branche éclaireur معنا كريستال، و branche route معنا مارك، branche éclaireur معنا شربت. رح انتقل على ال nomination تبع ال CG الجديد. مثل ما بنعرف نحن ال quartier général هو يلي ي nomme le chef de groupe اللي بده يكون عم بيعيش مع ال groupe هالسنة. Ok, vu la proposition du commissaire du district Mont-Liban 5, Romy Paoul, vu les besoins du Saint-Antoine Bagdad, et après avis favorable du chef de centre, le commissaire général nomme chef Raji Bouchahine à la fonction de chef de groupe Saint-Antoine Bagdad. De par la fonction qui lui est confiée, chef Raji Bouchahine représentera le groupe auprès des autorités locales et celles du district Mont-Liban 5, Beyrouth, le 22 octobre 2022. Bonjour عن جديد للكل. ان شاء الله السنة بتكون سنة نجاح وسنة بنكبر فيها كلنا سوا وبنشتغل سوا لنكون عم نشتغل على chaque individu مثل ما قلنا ونقوي الطاقة تبعه لنقدر نوصل ل objectif ات جداد، but ات جداد للسنة. ك maîtrise للسنة رح يكون معنا ك maîtrise de groupe رح يكون مثل ما قالت شفتين رومي رح يكون chef de groupe. ك assistante de groupe رح تكون معنا شفتين كاريل كاريل وك كمان بال groupe ك maîtrise de groupe رح يكون معنا كمان مارك لبكي ك secrétaire de groupe. مارك عيش. ايه اكيد رحت. عم يدوروا اياها. J'appelle. Piston, piston, piston. ك maîtrise muscu بعدها شفتين ماريا اليسا شفتين. انا رح كون assistante و j'appelle لين دو. لين دو سرقناها من عند ال guide. رح تكون معنا assistante السنة. انا حق علي اعطيك. Il n'y en a pas de conflit, il n'y en a pas de conflit. C'est pas la guerre, il n'y en a pas de conflit, il n'y en a pas de conflit, c'est pas conflit. مثل ما بظن كلكم عرفتوا، انا هيدي السنة هلا يعني مسيرتي بال scout خلصت. هلا رح كون عم سلم شيف مارون، كمان كلكم بتعرفوه، كان assistant معنا لسنتين. مبروك شيف مارون. J'appelle سيريل خليل. ال troupe السنة رح يكون مثل ما عرفتوا شيف مارون ال chef de troupe، رح يكون معه assistant يه سيرجيو مخول وسيريل خليل. امين امين. جو ده غير assistant شوت. شو ماشي حالكم شباب؟ ايوه.